Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloudai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái en bála asó buli yóre. Yián to ekkán Borma zubanor hóbor, midiyar nam óilde The Arakan News hoiyóre likké. Báral hóbor yián añí goto foóri yó onnoráre torjoma gorí dilam de asé, goto hailla ídi. Te aijja yó uçí aiccé, eçé kissú ezafa hás gorí Butidongor hotá likké. Hóbor óilde Maungdaw de Butidongor maze bagi táki de Rohingya ókkolore de asé Mog bagi ókkole inodor baáre becá beci zai zulum ókkol gorér, en hoiyóre hóboror headline or maze likké, nizottú lekédde. Tarík óilde May macor giyói de, e solodde macor giyói de 2 taríkot, 2 taríkor din eriya, 2025. Nizottú lekédde Maungdawr uttore Usainja hoóde fara, ziyánor nam Bura Sidda fara. Bura Sidda farar maze e mac soledde ibár giyói de 1 taríkor din eriya, May macor 1 taríkor din, ei Mog bagi ókkole, Mog dhahaит ókkole farare wáin gorí dóriyóre de asé, farattú faijja manúic ókkol, faijja manúic ókkol de asé, ítarare góttu búle neelaiyé, góttu neelai félaiyé. Farare wáin gorí Bura Sidda farar maze góttu manúic ókkol neelai félaiyé. Yar baade ítarare honó hána fina kiccú no diyóre de asé, bilor maze loi zaiyóre ítarare de asé, mane síñar diyé, bilor maze loi zai síñar diyé. Te eçé ítara Mog bagi ókkole farar bútore góliyóre ziín dami dami ziníc ókkol accíl, híin de asé Mog bagi ókkole niyé goi. Dami dami ziníc ziín accíl, híin bekkín tará dhahati gorí niyé goi. Yar baade de asé, kissú gór de asé, e Mog bagi íne fura di félaiyé en hoó. Buijjó né? Te eçé de asé dóri niyé ítara síñar di, bilor maze neelaiyóre síñar diyé de héçe de asé. Gura gura fuain ókkol asé, maiyafuain, gura gura maiyafuain ókkol asé, gura morot fuain ókkol asé, bura buri ókkol asé. E bekkúne 100 foijjonto manúic bóle. Farattú neelaiyóre 100 foijjonto manúic ítara ar ki goijjé. Farar baár kúle neelaiyóre de asé, honó hána fina kissú sára síñar di rakí baade farar maze gór kissú fura di félaiyé ítara, e Mog bagi íne. Yar baade nizottú lekédde May macor 2 taríkor din ó. May macor 2 taríkor din ó, Kiyari Farang hoóde, KUP, Kiyari Farang hoóde yíanor maze de asé, yó de hoóde Mog bagi de asé, ki farare gíri dóriyóre, dhoilla bo dhoilla de asé, maincóre dómki ókkol diya cúru diyé. Buijjó né, farare gíri dóri, dhoilla bo dhoilla dómki ókkol di baade, Maungdawr farar de asé, Maungdawr elakar de asé, ziín ofisar ókkol asé, ítarar bóle, mitin ot mata forer hoiyóre de asé, mane bahana di. Maungdawr hári de asé, farar ofisar ókkolore mitin ot mata forer, en hoiyóre bahana di baade matai, ítara becá beci dómki ókkol diyé bóle. Dhoilla bo dhoilla dómki ókkol diyé en hoór. Mitinor bahana diyóre. Mane tuáñra eçé, ARSA loiyóre giya goró, tiya goró, endilla dómki ókkol diyé de búzori. Yar baade nizottú lekédde Butidongor hári maze yó. Butidongor maze yó de asé ítara endilla Rohingya ókkolore gura gura fuain, gura gura de asé maiyafuain, morot fuain, bura manúic, zoón manúic, ar maiyafuain, taiyafuain, íne bekkúne 1000 foijjonto manúic, 1000 ttún aró beci manúic. Butidongor elakattú Mog bagi ókkole farattú neelai félaiyóre de asé ítarare becá beci zai zulum ókkol goijjé, baade, ítarare de asé dómki ókkol diyé, farattú baár kúle neelaiyóre ítarare, mane Mog bagir gáñthir maze matai niyé. Buijjó né, 1000 foijjonto manúic, maiyafuain, morot fuain, gura fuain, bura fuain. Butidongor elakat, buijjó né, dóri Mog bagir gáñthir maze niyé goi, ítarare gáñthir maze nizai ítara ki hoó dóijje, tuáñrattú hoóde Mog bagit góla foribó. Mog bagir maze tuáñra no gólodde óile tuáñra ARSA r maze tuáñra, mane tuáñra ARSA loi join asó en hoiyóre tuáñrare añára dhoilla bo dhoilla de asé zulum ókkol goijjum. Kúliyóre hoói di félaiyé. Tuáñra zodi Mog bagir maze no gólodde óile, tuáñrare ARSA loiyóre tuáñra pawin goró bóli hoi, de asé tuáñrare, mane zai zulum ókkol goijjum. En hoiyóre dómki diyé, en hoóde, buijjó né? Tóile mor báiyain, ei goto hailla foóru hoóilam de yían de asé, onora Bura Siddar farar hóbor, bana ekkán farar hóbor hoóil de eriya. Te hóbor yíanor maze aró diyán tinnán farar hóbor uçí, tuli ainné. Hás gorí Bura Sidda farar baade yó Kiyari Farang maze yó bóle engorí farare gíri dóri, ARSA goillé bóli hoói gíri dóijje dóri, gíri dóri de asé farattú manúic zon neelai félai, eçé ziín maincóttu de asé Rohingya ókkolottú dami dami ziníc ókkol accíl, bekkún tará dhahati gorí niyé. Buijjó né, baade maincóre hoiyé de hondilla, tuáñra de asé, Mog bagit gólo. Ar tuáñra ARSA loiyóre de asé join asó. Wagaira wagaira hoiyóre maincóre becá beci zai zulum ókkol goijjé en hoór. Te Butidongor hári maze yó endilla. Butidongor hári maze 1000 ottún aró beci manúic dóri niyé giyé en hoór. Mog bagir gáñçi maze loi zaiyóre tuáñrattú de asé eçé Mog bagir maze join ówa foribó. Mog bagir maze gola foribó. Buijjó né? Toi zodi tuáñra Mog bagir maze no golodde óile, tuáñra ARSA loi tuáñra join asó buli hoi, ARSA loi tuáñra sasi goró buli hoi, tuáñrar dóri de asé beca beci zai zulum ókkol goijjum añára. Mon mani zulum ókkol goríbo deri. Mari félaibo, de asé kissúre iya gorí nibo, zai zulum ókkol maa boin aindóre de asé rape goríbo, ín eriya, Mog bagir ham dehór onora. Te hás gorí Mog bagi ókkole ín tará mon mani zulum ókkol gorér, Rohingyare ziín duniyai no dekér, ar de asé hóbora hóbor zoriya uçí ailé yó dekídde Rohingyar murubbi ókkole Mog bagir hélaf honíkka abas no tuler, Mog bagir hélaf honíkka abas no tuler, ar Mog bagi de asé dusra muttú Rohingyare genocide gorédde ín or mutaalek duniyar de asé court hañsari dinor maze, criminal court or maze Rohingyar mamela ókkol soler, héçe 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 zana foitto, kúla damaga foitto, héçe héçe no zanar. Tar mani Rohingyar murubbi ókkol ó Mog bagir ikká, Mog bagir hélaf abas no tuler de endilla dehá zar. Yar age military genocide goijjé, ín odde sobutor sáñte bekkún deikké onora, zeçé zeçé diya foré eçé diyóre de asé Rohingyar mamela yíanor maze, ICJ court, ICJ court or maze deikké onora. Amerikar torfóttu Rohingyare genocide goijjé hoiyóre elan gorí diyé. Te yíattun aró double zulum ya Mog bagi ókkole gorí baade yó Rohingyar murubbi ókkole de asé zeki zani fari yó ítara duniyar muúntu de asé yían tuli no dórer. Mog bagir hélaf abas no tuler, yían óilde Rohingyalla buli ekkán afsusor hóbor bazi ókkol, buijjó né? Toi ín añára zendilla hámica gorí aiccí, zendilla hoi aiccí mor bái ókkol, ó Rohingya ókkol, ínore honíkka sán no dibo Rohingyare. Honíkka sán no dibo, Rohingyattú ode ode Allah taala nobi hoidé torikar uore aiyóre nizor hók olla buli juddojuhud gorá foribó bazi ókkol. Ar noóile endilla át bóut diyóre mori zaiba goi. Át bóut diyóre mari félaibo. Hotá buzón né, eçé honíkka galo no milibo. Hás gorí Rohingyar murubbi ókkol, zini Rohingyar lidar ókkol, Rohingyar lid goré buli hoór, ítara hín hók mane, ítara zimmadari mane, Mog bagir hélaf abas tuli félla. Toi Mog bagir hélaf abas no tulóre Mog bagi aró bol fai giyé goi. Buijjó né, ítara mon mani zulum ókkol gorér. Eçé net nai, kessú nai, mon mani zulum ókkol gorér. Tóile héçe manúic dai aiccé de maincé, sóge deikké de maincé. Ei hóbor hoilé yó de asé, ítara ínore duniyar muúntu tuli no dórer Rohingya murubbi ókkole. Tar mani Rohingyar sáñt honíkka no dibo bazi ókkol. Rohingya añára musolman hísabe, kolma wala hísabe, Allah taala nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre añárattú nizor hók olla buli juddojuhud gorá foribó bazi ókkol. Ei sára ar kessú honó ekkán rasta nai. Allah bekkúnore buzíyore hók uore aibólla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára Bormar Busidongottú aiccí de ze, añára beci duk faiyí ze, mura fari, gór, mura fari, hál fari, uggúa fua mori giyé foñtor mazé, tinnúattu. Tar uggúa bacca gat beci duk gorí aiccí de, háilo no fari, zamai biyari ma, ítara beci zalaiyé, mare dórer, gór nai, bari nai. Te eçé aiyóre zodi e hoctó fai, maincór górot táa forer, luwa forer, gór nai, bari nai, duan nai. Tañttu de noncóc uggúa asé ze, ítara yó ze racon fottor faa de ze, ítara yó ekzonore ekzon honó solai no fare ze. Tañra yó zemma cani gaicí, ítara hábar luwar beci duk hoctó. Añára kemp 2WB5 or mazé ehón así ze añára. Te aijjó gór nai, gór duar bañdí no fari, gór duar loi beci hoctó, faní hañzi loi hoctó. Te duwa tinno fuain asé, fuain de hóor fini no fare, sóor fini no fare ze, beci dukkót ze. Añár zamai ekká binna duri neille gori ze, teng hálar ekká hála uggúa asé, suddor hála. Eggúa bóle racon fottor fai, eggúa tuli sóor tuli fañi di diye ze.